ʻaore mai te parau. Mea ʻāreʻa roa mai terā mau feiā nā rātou te ʻāreʻa ʻāmuiraʻa, mea ʻāreʻa roa paʻi rātou te taʻata, mea au roa, mea ʻoaʻoa nō mātou te mau motu paʻi. Terā mai ʻua haʻamata te mau pupu tataʻu nō te mau motu i te tae mai nō te heiva, tuʻeraʻa pōpō i niʻa i te tahua, i roto i te fare i niʻa atoʻa ra i te one, haʻamata i te monirē, te tahi rā mau pupu nō Tahiti nei, haʻamata i te mau tītiʻaraʻa i te pae poʻipoʻi nei. Tā tātou manihini hoa here mai fāriʻi mai i teie nei pō, Moia Mamu Greg faʻatere teie o te mau ʻāmaʻa ʻohipa, nō te ʻāmuitahiraʻa o te tuʻeraʻa pōpō o te fenua nei. Mai Tahiti, pau atoʻa tātou i Raʻiātea i te pae o te Aru Teimareva, piti matahiti tō te nūnaʻa nō Havaiʻi ʻereraʻa i te vāhi haʻaputuraʻa i te mau peu faito rarahi, mātini ānei, punu fare pea e te vai atu ra, tei roto atoʻa tō rātou ʻāua i te vairaʻa e ʻaita te ʻōpuaraʻa nā te faʻaruʻeraʻa peu nā te nuʻu i teie fenua. Haere atoʻa mai rā tātou i Papeʻete, faʻatupuhia te tahi mātete hoʻohoʻoraʻa o te mau māʻa i te mau tauihaʻa rimaʻī, i niʻa iho i te mau taupeʻe o te mau fare toa, nō te taʻata e te manihini. Terā mai, nā poro e haʻafāriʻi mai tahi nō te aroha i te fārereiraʻa i teie pō mahana māʻa nei, ʻiritiraʻa i tā tātou veʻa Tahiti, haere roa tātou i Raromataʻi i te fenua Raʻiātea hoʻi ra, piti matahiti, tei roto te rahiraʻa o teie nei huiraʻatira i te tuʻuraʻa i tā rātou mau peu faito rarahi, mau mātini ʻino ānei, nā reira atoʻa te mau punu fare ua ʻino ānei, i roto i tō rātou ʻāua i te vairaʻa, te fifi, i niʻa iho i teie nei vāhi faʻaruʻeraʻa peu nā rātou ua ʻī ʻē na te rahiraʻa o te mau peu, e tei roto ā teie nei au pupu Havaiʻi i te tīaʻiraʻa i te nuʻuraʻa o teie nei ʻōpuaraʻa nō te tahi vāhi i reira e tuʻuhia ai te mau peu huru rau. Terā mai rā, mau tātararaʻa hau roa atu faʻaineinehia mai, Jessica Ducey. I roto i te hōʻē parau faʻaara-piahia i te 25 nō Māti, te ʻāmuitahiraʻa nō te mau ʻoire nō Havaiʻi i te faʻaararaʻa ē, eʻita te mau peu rarahi e ʻohihia, te tumu ua ʻāpī roa te faʻaruʻeraʻa peu nō Raʻiātea. Nō teie nei ïa, piti matahiti teie nei te faʻaararaʻahia i te ʻohiraʻa i te mau peu rarahi, tāpeʻahia, terā mau peu ʻutuāfare nō tā te COMCOM e ʻohi, tae roa mai i teie nei mahana, mai te peu e ʻohi tātou te mau peu rarahi, i te maoro e tāpiri tā tātou faʻaruʻeraʻa peu. Nō te mau ʻutuāfare, ʻaita atu ïa maoti e haʻaputu i te mau peu i ō rātou, te punu, te faʻatoʻetoʻeraʻa, te mau mātini huru rau, ua ʻāpī te poro ʻāua. Ça tasse là depuis. ʻA hiʻo mai na ʻoe, ua teitei roa te peu i roto i te ʻāua, e ʻere i te mea nehenehe ʻia hiʻohia atu. ʻUa manaʻo mātou, e ʻō i te tahi ʻāpoʻo, tuʻu atu ai te mau peu i roto, ʻeiaha tā mātou mau tamariʻi ʻia fifi, ʻeiaha atoʻa ʻia pēpē. Teie rā e ʻere te taʻatoʻaraʻa o te huiraʻatira tei nā reira nei, i te mauraʻa iho ā te ʻohiraʻa peu, ʻua ʻitehia te faʻatura-ʻore-raʻa o te taʻata, e mai te peu ē tē ʻoreʻore noa atu ra te mau faʻaruʻeraʻa peu i roto i te nātura, nā te mau hiti purōmu, ʻua ʻūʻana roa ïa i te mataʻeinaʻa. ʻA hiʻo noa mai i teie vāhi orioriraʻa rātere nō Faʻaroa, ʻua ʻōtaʻa noa te peu i raro mai. ʻAita e mea nehenehe, te reira te parau ïa, ʻaore e mea nehenehe. Pauroa te mahana i ʻitehia te mau peu? ʻĒ, pauroa te mahana, tē ʻite noa ra. Tē ʻohi noa ra mātou, mai te maoro, faʻaura hau mai peu nā roto hau. Tē faʻaara nei te ʻāmuitahiraʻa e nehenehe te huiraʻatira e piʻi i te pū TSP nō te ʻohiraʻa i tā rātou mau peu, e mea tāmoni rā, ʻaore ïa e tono i te mau rave ʻohipa a te ʻoire nō te heru i te hōʻē ʻāpoʻo faʻaruʻeraʻa peu i roto i te ʻāua. Terā mai nō te aroha mai tātou i te fenua Tahiti nei, ʻua faʻatupu te tāʻatiraʻa Papeʻete ʻOire Pū i te hōʻē ïa faʻanahoraʻa i te pae poʻipoʻi nei, te hoʻoraʻa i te māʻa, faʻaʻiteʻiteraʻa i te hoʻo atoʻa ra i te mau tauʻa faʻanehenehe, i niʻa hoʻi i te taupeʻe o te mau fare toa atoʻa. Merite atu, Nicolas Pérez tō tātou tei haere roa atu, ʻa hiʻo mai. Mai te hora 9 teie poʻipoʻi, 50 tiʻahapa feiā hoʻohoʻo tei tiʻa mai i te hiti purōmu nō Papeʻete nei. ʻUa haʻamau te tāʻatiraʻa PCV i teie faʻaʻanaʻanataeraʻa nō te ʻume mai te mau hoani i Papeʻete nei. Bah, très sympa, ça fait du bien de voir des... Mea faʻahiahia roa e fārerei i te mau rimaʻī mai teie te huru. Mea au roa nā mātou e tere mātete i te mau mātete neʻineʻi i Tahiti nei, e ʻere te mea ātea roa ʻia Punaʻauia. Mea piri noa teie mau mātete, teie mau ʻimiraʻa faufaʻa tumu. Bah oui, c'est trop bien, on voit tout, on a plein de choses à découvrir en plus. Teie hepetoma māua taeraʻa mai nā Tuamotu, e tē ʻite nei vau i teie mahana, teie faʻaʻiteʻiteraʻa. Nā ʻō ra ē, e aha, tū te manaʻo, haere mai e hiʻohiʻo, e haʻamāuʻa, e hōʻē mahana mea au roa, e. Te mea i haru maitaʻi, te mau mea ia tātou vahine nehenehe e amo, mai te mau parauhia parure. ʻIa hope i te parau nō te mea te mau coquillage, tē vai atoʻa ra i ō mātou, mea faʻahiahia roa ʻia hiʻo-anaʻe-hia tā rātou ʻāmui, raveraʻa, mea nehenehe. Nō te mau hoani, e nō te mau rātere iho ā rā, e faʻaʻanaʻanataeraʻa faufaʻa teie nō rātou. I te mau matahiti atoʻa, e firi iho ā mātou nō te faʻaʻiteʻite e nō te hoʻo atoʻa. E mea tere te mau hoani iho ā te hoʻo, tē vai atoʻa ra te mau taʻata Tahiti. ʻA ʻohipa atoʻa mātou te rāveʻa o te tahua natirara, e fare hoʻoraʻa taoʻa atoʻa tā mātou i Papeʻete nei. E faʻaō mai iho ā mātou i roto i teie huru faʻanahoraʻa nō te faʻahotu te ʻohipa rimaʻi. E mau taoʻa hāmani rima teie, e mea ātea mātou i te tereraʻa mai. Nā te fenua Farāni mai au, ʻua hoʻo mātou i te tahi taoʻa faʻanehenehe i ʻō nei, nō te faʻahotu ia i te faufaʻa o te fenua, e poe tō niʻa iho, haʻamanaʻoraʻa ia teie, ʻia hoʻi mātou. Teie faʻaʻanaʻanataeraʻa, e ʻere noa nō te hoʻo, nō te taoʻa parau atoʻa, i niʻa i te tahi mau tumu parau faufaʻa, mai te ʻōnohi. Tē vai ra paʻi te tahi mau fifi tā tātou fāriʻi nei i roto tō tātou nei oraraʻa. Tē vai ra tā tātou mau feiā ʻāpī, tē haere nei i niʻa iho terā purōmu nō terā ʻēʻa nō te faʻaoreraʻa tō rātou oraraʻa. E mea au roa terā mau mea, terā mau faʻaʻiteʻiteraʻa, te tautururaʻa mau metua, e tae noa atu te mau feiā ʻāpī, tē haere ra i niʻa iho terā ʻēʻa. I te reo a te tāʻatiraʻa, e rau atu ā te mau faʻaʻanaʻanataeraʻa faʻanahohia nō te nūnaʻa e tomo mai nei i roto ia Papeʻete. Haere mai ra tātou i te pae o te oraraʻa faʻaroʻo o tō tātou nei fenua. Nānahi tāpati te mau Teretitiano i faʻahanahana ai te pāta, ʻōroʻa rahi hoʻi teie nā te feiā, te parau hoʻi te hāmaniraʻa i te māʻa tōtōra, ʻōroʻa pāta rātou e hoʻonahia ai te hoʻoraʻa i te reira, mai te ʻite-atoʻa-hia i roto i te Noera tā tātou e ora mai na, ʻa tahi roa nō te ʻumeraʻa mai ai te mau hoani, hāmanihia te mau hōhoʻa tōtōra ʻāpī, mai tā Esther Parau-Cordette i tāviri mai na nō tātou i roto i teie nei fare vai ra i Paʻufaʻahi. ʻUa taui roa te hōhoʻa o te mau huero, tō te moa, ʻaore rā tō te rāpiti nō Pāta. Tē hāmani ra ʻo Morgan e tāna pupu i te mau tōtōra hōʻata, tano noa nō te mau tamariʻi e te feiā paʻari. Un petit panda cascadeur. Tē vai ra te pea taina, te pea rava, ʻaore rā te huero moa ʻānoʻihia i te rauraʻa o te mau tōtōra. I teie matahiti, ʻua haʻafaufaʻa te feiā hāmani i tā rātou i feruri na. De son imagination. Haʻamata mai teie ʻite rimaʻi, nā niʻa i te faʻariroraʻa i te pipi fapa ei tōtōra. La torréfaction qui est importante. Te tunu paʻa te mea faufaʻa i roto i te hāmaniraʻa tōtōra. Tāpiri mai te tihota e te kākāʻō. Le sucre et le beurre de cacao. Mea teitei roa te kākāʻō i roto i teie tōtōra, teitei faito 80 i niʻa i te hānere. Te rahiraʻa o te mau kākāʻō mea tanuhia i Tahiti nei, te toeʻa nō Vanuatu e nō Toromona, e mea moni roa. Au Vanuatu, par exemple, j'ai un seul producteur. I Vanuatu, hōʻē noa aʻu taʻata tanu. E mau kākāʻō faito teitei. Teie rā, ʻua tātaʻipiti roa tōna moni, ʻua tātaʻipiti te mau mea atoʻa, te utaraʻa. ʻAita mātou i haʻamaraʻa i te moni tōtōra hoʻohia i te mau hoani, teie rā, tītauhia ʻia tuea. Il va falloir que ça s'équilibre. 20 i niʻa i te hānere o te ʻimiraʻa faufaʻa teie taiete nō roto mai te mau tōtōra hoʻohia i te ʻōroʻa Pāta. Noa atu te reira, ʻua faʻaoti teie taiete e ʻōpani i tāna fare toa i Paʻufaʻahi i te 20 nō ʻĒperēra, nō te haʻafaufaʻa i tāna ʻōpuaraʻa tanuraʻa i te pipi fapa i Tahiti nei, e tāmau noa ʻoia i te hoʻo i tāna mau tōtōra i Tahiti, nā te mau motu e i te ara. Terā tauiro tā tātou tumu parau hou, tātou ʻa fāriʻi mai i tā tātou manihini nō teie pō, mai teie monirē nei, nō te hōʻē maororaʻa, hōʻē hepetoma, tauatini hau rahiraʻa māʻona nō Tahiti e tō te mau motu, tē ʻāmui mai i roto i te 13raʻa o te heiva, faʻanahohia i tō te ʻāmuitahiraʻa o te tuʻeraʻa pōpō o tō tātou nei fenua, heivaraʻa nā te mau māʻona o te mau motu e tō Tahiti nei, ʻua haʻamata te mau pupu i te tataʻu, tō Tahiti iho ā rā i te pae poʻipoʻi nei, e ʻua haʻamata atoʻa mai te mau pupu o te mau motu i te tae mai, tō Tuhaʻa Pae, 54 rahiraʻa o rātou, e pūhapa ra i te fare ʻāmuiraʻa nō Natareta e vai ra i Taunoa, terā mai te mau tātararaʻa. Nō Rimatara, e ʻōrurutu mai teie nā pupu ʻa tīaʻi noa atu ai tō rapa i teie monirē. Mau pupu teie, tāpaʻohia nō te tuʻeraʻa pōpō i roto i te fare. Vahine e te tāne. ʻA ineine ātea aʻe nei paʻi mātou nō te ʻimiʻimi paʻi, e. ʻImiʻimi mātou ʻaore e rurutu, nō ʻoʻou ra paʻi tō mātou mea Tahiti. Mea nō mai ʻoe e tītō tere, te pau na, pau ē, ʻaore rave, nō te mea e au te ʻua te ʻātaʻa e pour le meilleur gagne. Nō te pūhapa, te māʻa, nā te ʻāmuiraʻa Natareta rātou e haʻapaʻo. E tā mātou māʻa, tē vai ra hoʻi tō mātou putu māʻa, économat paʻi parau nā, tē vai ra i ʻō atu tini ia, tō mātou économat putu māʻa. Nāna e hiʻo, e aha te māʻa terā mahana, e aha te māʻa terā mahana, mea nā reira paʻi ia, nā reira tā mātou haʻanahoraʻa. I te pae o te ʻimiraʻa faufaʻa, māʻa toata ia nā teie ʻāmuiraʻa. Te matahiti mea, maʻiri tō mātou i te ara te huahua, tō mātou haʻariʻiraʻa ia Moʻorea. ʻO reira te matahiti, e piti ia pupu tā mātou haere, terā e tō Moʻorea, e te tō Tuhaʻa Pae. Tāmarū i te tino, tīaʻi atu ai haʻamata te tataʻuraʻa, tē tiʻaturi nei tō Tuhaʻa Pae. ʻAore ʻo teie niveau tō tātou. Terā, mea pūai tō te mau motu. Terā, ʻaita ito, e māuruuru te ʻāroraʻa mai. Terā mai hoʻi mā te fāriʻi nei tātou i tā tātou manihini i teie nei pō, Moeama, māuruuru te haʻamoʻeraʻa mai, ʻia ora na i tō tāua fārereiraʻa. ʻIa ora na mai te mata, ʻia ora na tō Pōrīnetia mā te mea tāua. Tē tāmarū ra tō Tuhaʻa Pae mā tīaʻi atu ai te monirē, ʻua haʻamata te mau pupu tataʻu i teie pāpaʻi nei tō Tahiti nei, faʻanahohia nō teie mahana, ananahi. ʻO vai mā te mau pupu i haʻuti i teie pāpaʻi nei? E, te pāpaʻi nei, ʻo Tahiti tei haʻuti teie mahana tāʻatoʻa, e tae atu ananahi, ʻo purapupū atoʻa nō Tahiti ʻo tei haʻuti. E, tē nā ʻō ra vau e tauatini rahiraʻa hau, tauatini rahiraʻa mau māʻona, teie matahiti nei, e vaʻu mahana faʻataʻahia e ʻoutou, ravaʻi terā e vaʻu mahana, nō terā mau tataʻuraʻa i te mau mahana atoʻa. E, nō reira, tāmau-te-hiraʻa e faʻahaʻuti ai te mau pupu nō Tahiti i te mahana, e tae atu ananahi, nō te mea hoʻi ē, mai te peu tīaʻi tātou monirē faʻahaere i te mau haʻutiraʻa e ʻite e ravaʻi. E ravaʻi mai te peu e haere ia mātou i te hora 12 e taʻoto ai. Nō te mea hoʻi te mau haʻutiraʻa e haʻamata i te hora 8 i te poʻipoʻi, e tae atu i te hora 9 i te pō. Nō te mau pupu, e hia rahiraʻa pupu o te mau motu e tataʻu i teie matahiti nei i roto i terā heiva? I niʻa iho i te taʻatoʻaraʻa o te mau pupu ʻo tei tāpurahia mai te mahana 87 pupu, 54 nō te mau motu e tataʻu. E tō Tahiti nei? E tō Tahiti nei. E, 54 nō te mau motu, e 33 nō Tahiti nei. ʻIa ʻāmuihia i niʻa iho te rahiraʻa o te mau haʻuti faʻataʻahia e ʻoutou, nā mahana e vaʻu, e hia rahiraʻa haʻuti? E huru rahi? ʻO tei tāpurahia mai, te parau nō te tuʻeraʻa pupu a te mau tāne, te parau nō te tuʻeraʻa pupu a te mau vahine, te parau nō te tuʻeraʻa pupu i roto i te fare a te mau tāne e te mau vahine, 265 rahiraʻa tuʻeraʻa, haʻutiraʻa, e. Terā mahana e vaʻu. Terā mahana e vaʻu. E, ʻua ʻite mai ra tāua i roto i terā tumu parau, te mau motu, tē faʻaitoito mai ra rātou i te haere mai o tātou nei nō terā mau fārereiraʻa, fārereiraʻa hōʻē taime i te matahiti, mea teimaha te haʻamāuʻaraʻa, tē vai ra tā ʻoutou tuhaʻa, tē vai atoʻa ra tā te mau motu? E, parau mau, mea teimaha, mea teimaha te mau haʻamāuʻaraʻa. Nō reira, te ʻāmui-te-hiraʻa, maoti rā te FIFA, ʻo tei tauturu maitaʻi mai ia mātou i te mau matahiti tātaʻitahi, ʻua nehenehe faʻahou mātou e rave, e ʻaufau te mau haʻamāuʻaraʻa o te mau pupu ʻo tei haere mai nā roto i te mau motu, i niʻa iho i te faito 500 toma, i niʻa iho i te 100. Te parau ia nō te fauraʻo, e. ʻIa tāpae na mai rātou i ʻō nei i Tahiti, te parau nō tō rātou taʻotoraʻa, te parau nō te faʻatāmāʻaraʻa, te parau nō te tieraʻa, mai tō rātou vāhi pūhaparaʻa e tae atu i niʻa iho i te vāhi tataʻuraʻa, nā te ʻāmui-te-hiraʻa e ʻaufau te taʻatoʻaraʻa. E, ʻua riro ʻoutou e hiʻoraʻa nā te ʻāmui-te-hiraʻa, FIFA, teie mahana nei nā roto i terā faʻanahoraʻa tā ʻoutou e rave ra, te mau matahiti atoʻa, te tītau i te mau taureʻareʻa o te mau motu e haere mai i ʻō nei tataʻu ai. E, parau mau roa ia tēnā, ʻua riro mātou e hiʻoraʻa nā te FIFA, ʻeiaha e ʻaramonia ia tātou te haereraʻa mai te peretiteni nō te FIFA i te matahiti maʻiri aʻe nei o tātou, e faʻateniteni ʻōna, te ʻāmui-te-hiraʻa nō te tuʻeraʻa pupu, e te hoʻiraʻa atu ʻōna i tō terā ʻāpoʻoraʻa i ʻOteani, piti mahana, muri mai ʻōna i tae mai i ō tātou, ʻua faʻaara ʻōna te mau peretiteni nō ʻOteania, e tāmata e haere i niʻa i te faʻanahoraʻa ia Tahiti. E faʻahiahia roa i niʻa ʻōna, nō reira, ʻia ani na mātou i te matahiti tātaʻitahi, hōʻē tuhaʻa moni nō te tautururaʻa mai ia mātou i niʻa i te faʻanahoraʻa nō teie heiva rahi a te mau motu. E mea ʻōhie, mea ʻōhie roa i niʻa. E tauturu mai. Monirē, ʻua haʻamata te tahi mau pupu nō Tahiti nei te tataʻu, e aha te poroʻi hopeʻa, ʻUa māʻona te mau motu, tō Tahiti nei i roto i terā fārereiraʻa o te heiva i tō tāua fenua. Te poroʻi hopeʻa, e ben, faʻaitoito, faʻaitoito te mau pupu atoʻa o te haere mai nei tātou. E, nō te mea hoʻi e hepetoma heivaraʻa nā tātou. E, faʻaitoito maitaʻi te mau pupu. Tē hinaʻaro nei rā vau e haʻamāuruuru maitaʻi ia FIFA. ʻO tē tiʻaturi maitaʻi mai i niʻa iho i te faʻanahoraʻa tā mātou. Haʻamāuruuru atoʻa i te hau fenua, te hau fenua ʻo tē turu mai, pāturu maitaʻi mai tā mātou faʻanahoraʻa, e mea tiʻa atoʻa ia mātou e haʻamāuruuru maitaʻi i te mau taiete atoʻa ʻo tē pāturu nei i teie nei faʻanahoraʻa tā mātou, ʻia manuia maitaʻi nō tō tātou mau motu. Māuruuru maitaʻi, Moeama, ʻāmui i teie nei pō e tātou e poroʻi faʻaitoito i roto i te ʻohiparaʻa. Māuruuru te fārereiraʻa. Māuruuru. Terā, haere mai tātou i te tahua faʻahororaʻa puaʻahorofenua e vai ra i Pīraʻe, ʻua faʻatupu tō te tāʻatiraʻa Éperon Tahiti hōʻē ia faʻaʻiteʻiteraʻa i teie avatea nei. ʻUa riro ei ʻimiraʻa faufaʻa nā te pupu i te ʻaufauraʻa i te tere o nā māʻona e vaʻu māʻitihia i te heiva tūʻaro e tupu atu i te fenua Farāni, te taʻuraʻa faʻatupuhia i te ʻāvaʻe Tiurai, mai tā Mathilde Sieno, i uiuihia e Nicolas Pérez, hurihia mai e Merete Atu i haʻapāpū mai tātou. Mea teiaha nō mātou e nō te mau māʻona faʻahoro puaʻahorofenua atoʻa iho ā rā. E reva mātou i te fenua Farāni mea moni te mau tīteti manureva, e vāhi nohoraʻa tō mātou, e faʻatāmaʻa atoʻahia mātou, e tārahu mātou te mau puaʻahorofenua i ʻō, te vāhi taʻotoraʻa nō rātou atoʻa. Mea teiaha te reira, nō reira atoʻa mātou e haere mai e tauturu teie mahana. Te tiʻaraʻa mātāmua iho ā tā mātou e tītau nei, ʻia maitaʻi te fāito Pōrīnetia Farāni, ʻia riro mātou ei haʻapeuraʻa nō te fenua. I tōʻu manaʻo, e tiʻa ʻia tere mātou mā te ʻāʻau tae. E tae hoʻi te taime ʻaita e nehenehe e tuʻu, e tiʻa rā ʻia tāpeʻa maitaʻi. E tere mātou nō te upoʻotiʻa mai, nō te haru te tiʻaraʻa mātāmua i teie tataʻuraʻa heiva tūʻaro i te fenua Farāni. Tei pāpū, mea ʻāmui maitaʻi mātou, mau taʻata ʻaravihi tei faʻaineine ia mātou, maitaʻi atoʻa tā mātou mau puaʻahorofenua. Nō reira, ʻaita vau e haʻafifi nei i te manaʻo. Terā mai te tūʻaro, hou tātou ʻa taʻa ʻē atu i te tataʻuraʻa vahine surfski faʻanahohia i te ʻāmaʻa tūʻaro a te fare uira, hoeraʻa vaʻa ʻInitia, mā te haʻafaufaʻa hoʻi te vahine, i roto atoʻa rā i te faʻatianianiraʻa o te tūʻaro. Terā mai ā te mau tātararaʻa i te mau hoʻa tāvirihia mai tō tātou pāpaʻi veʻa, ʻo Reano Teifaʻu. Mai Mahina e tae atu i te pae tahatai nō Taʻaone, teie hoeraʻa, 8 kirometera. Hoeraʻa vaʻa ʻInitia, haʻafaufaʻa atoʻahia te parau o te vahine, noa atu ē, tē vai atoʻa ra te mau tāne. ʻUa hinaʻaro rā te pupu EDT Top Loisirs i te ʻāmuitahiraʻa, faʻatianiani te tūʻaro i te pae o te vahine, 15 rahiraʻa o rātou tei ʻāmui mai. ʻAita e hiʻoraʻa e mea paruparu, ʻaore rā e mea maitaʻi, ʻaita. E te hutiraʻa mai ia rātou, te haere mai rā tō roto teie hoeraʻa tā mātou, hoeraʻa vaʻa ʻInitia. Te kirometera, 8 kirometera, ā? Mea poto, terā rā, mea paʻari. ʻO Nateahi Sommer tei matara mai te pae o te mau taureʻa vahine, ʻāreʻa nō te tāne, Nohoariʻi Tuio. Terā mai, i teie nei tumu parau hope roa atoʻa teie nei veʻa nā tātou, faʻaineinehia mai te taʻatoʻaraʻa o tā tātou pupu ʻohipa nō teie pō mahana maʻa nei, Roto Maʻa te Meti, tā tātou ia veʻa nā roto i te reo Farāni, arataʻihia te reira e Davidson Bennett, poroʻi maitaʻi ia tātou, pārahi, ʻia ora. E haʻapurorohia teie veʻa i niʻa i te tahua natirara a Tino TV.